Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añárar uggwá bái Ukimo, añárar ITV News or torfóttu aijja aróbbar házir óiyi. Aijja 22 tarík, 3 mac, 2025. Beca beci Mog bagi, beca beci Arkanor modde Rohingyare zala furadde, zulum ottacár goredde, ar uggwá duar ókkol uçí zaito hoiyé de, ar ítarare beca beci ítarar nizor góror modde wafes Mog ókkol aniyóre buá goradde, inor babute, ar yar babute Bangladecor kessú update onorare hoiyum. Ar yar babute ziín niki ingilla Bormar zibá niki NUG r uggwá Rohingyar bútottu mani ingilla zimmadar banai giyé de zibá Aung San Suu Kyi, íbar babute ar ingilla kessú onorare ar ingilla NUG r torfóttu do ar ingilla íbare PDF or torfóttun ar ingilla zibá niki Arakan Rohingya Salvation Abu Ammar Jununi asé, íbar uore beca beci dhoóñr ekkán elzam ókkol diyé de, inor babute onorare hoiyum buli aca gorir. Foila saator modde, Busidongor modde beca beci Rohingyare Mog bagi ókkole ingilla 2024 lóti beca beci ingilla genocide gorí aiyé de, ar ingilla farar modde kessú Rohingyar hál háliyotore beca beci ingilla tará dhor hálotor modde asé de, ingilla beca beci tará Rohingya ye kemor bútottun, Arkanor bútottun ferecani zahir goredde yíano zana giyé. Ar ingilla Busidongottú do Mondhottú manúic ókkolore ói tarár torfóttun húciyari diyé de, tuáñra ze zeddúr faro eddúr zogói, tuáñra zudi no uçó dói tákile tuáñrar uore yó mukabela sokto, ingilla añára beca beci rep ottacár goríyum. Kiyólla hoilé iín tuáñrar dec no, tuáñrar yián tuáñrar zaga no, tuáñrar gór no, tuáñrar bíça no. Eén hoiyóre zasé ingilla Mog bagi ziín niki asé, ítara Rohingyare fara fara góre góre húciyari ókkol dedde, iíntun zana giyé. Kiyólla hoilé ingilla ziyán niki ingilla Mog nogora ar ingilla bazana ar ingilla ziín niki kessú ingilla aró ingilla 14 wán foijjonto ingilla fara ókkolor modde beca beci Rohingyar farar modde Mog ókkol aní aníyore Mog ókkol buá goradde, iíntun farattún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé de yíano zana giyé. Beca beci Mog ókkole yó hórkot goredde. Ar ziín niki ingilla zibá niki Rohingyar lidar, activist zibá niki Rohingyar bafor bodolar modde bafe re ingilla dóijje de, ar Mog ókkole beca beci nica fani háiyore lasta beçar modde ingilla beca beci kúci ógora goredde yían Arkanor bútore asé de farar modde Rohingya ziín niki bazar zar do zaibolla honó lasta nái. Ar ítara ingilla ze zeddúr fare eddúr dhahaiti ókkol gorer ar ítarare mara dara goredde yíano zana giyé. Ar ítara kúci zahir goredde uánolla tará zibá niki Abu Ammar Jununi asé, íbare dóri felaiyé de Bangladecor hókumotolla ítarar torfóttun cúkuriya adai goijjé de yíano zana. Cúkuriya goijjé de Mog bagi beca beci ingilla, kiyólla hoilé ítarar ducmon de tolla buliyóre ítara beca beci ingilla Bangladecore ítara iya ítara loiyóre ham goríbolla buliyóre Mog bagi ókkolore Bangladecor hókumot loiyóre ingilla taluk goríbolla buliyóre ítarar torfóttun beca beci ingilla Mog bagi ítara loiyóre mumkin ham gorí zaibo de yíano Bangladecor hókumotore Mog bagi ókkolore wada nama diyé de iíntun zana giyé. Ar ingilla beca beci ziín niki Mondhor hárir modde beca beci aziya Karampuror modde kessú ingilla Rohingyar kessú pablik ókkol Bangladecore fúle aibólla aigiyói de ingilla kessú manúic ókkolore Karampuror kessú maincé hóraf manúic ókkole ingilla dóriyóre ingilla ek ekzonor fisé 10 lak thiañ, ar ekzonor fisé zasé gura fuaindor fisé 4 lak thiañ dóre thiañ mager, kintu ítara 500 femili foijjonto Karampuror modde aiyóre ítara sára loiyé de yó asé, kintu ítara beca beci thiañ foicá no dedde ói tákile yó ítarare zulum ottacár goredde yíano tarár kessú eriyar bútorottún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé de yíano zana giyé. Ar ingilla kessú Bangladecor íntun kessú Karampur e saide ingilla kessú Rohingya Mogolla buliyóre beca beci Bangladecor hókumot, Bangladecor Bangladecór íntun kissú malfottor ókkol íngila Mog bagilla Ruáingaye fathái dedde yiáno zana giyé. Kintu éçe bútore becá bicí ítarallá súro saman ókkol éçe Ruáinga dó Mog miliyóre ítara 10-12 zon maincé Mog bagilla Bangladecór e kúlottún íngila kissú hána fina ókkol ar íngila tarár kissú larér saman ókkol fargaráiye dé ar loizadde yiáno zasé uggúa Ruáinga báiye dekónor zoriya ítara duniyaire hoói dibálla búliyoré RRI TV News or mazé hóbor zanaiyé diyó asé. Aró íngila becá bicí Mog bagiloi añáráttu larái gorá foredde, zidún niki íngila Arkanor bútore zidún niki íngila freedom fighter ókkol asé de asé, RSO uggúa, Islam Mazé uggúa, ARSA uggúa, zidún niki Arkanor bútore asó, onorá añárar torfóttun becá bicí cúkuriya, onorá zoldittú zoldi larái cúru gorí do Arkanor bútore Ruáingare ziín niki Mog ókkole fablik ziín niki mari félar, dóri félar, Ruáingare zingila, ingila rifuzi banabar, ingila iínor bodolar mazé añára Ruáinga hátiyar dóijje dé ítarar bútottú yó tuáñra becá bicí íngila Mog ókkolor gór duar zolai de félai, gór duar fara fura de félo, ar ítarare becá bicí zulum ottisar goró, kiyólla hoilé ítara añára Ruáinga koum laijjé, ar ítara tuáñra ar hotó sai tákiba, tuáñra ar hotó bordac goríba, Arkanottú de manúic beggín íngila eçé Bangladecór mazé fargarai der, ar tuáñra hongila larái goródde, ar tuáñra hongila larái goríba de mumika. Ze fósobo goi aññí honó nam nodóri, zingila fósobo goi, kiyólla hoilé tuáñra zudi íngila aijja goijjóm, foóru goijjóm, dosana goijjóm, foóru toccú goijjóm, íngila hoi zudi baza di diyóre, Ruáinga koum zudi duniyattú fúrai zar goi dói tákile tuáñra larái goríba de hát tara loiyóre. Ótolla hoóidde mor báiyain zedún niki hátiyar dóijje dé Ruáingar bútottún freedom fighter ókkol asó de asó, onorá zoldittú zoldi larái cúru gorí do, Arkanor bútore larái hámaha fablikore zingila, tuáñra íngila Mogor zedún niki fablik asé, ínor gór duar furai de félo, ar ítarare loizai loizaiyóre tiyar mazé zor gorai do, kiyólla ítara añárar fablikore maitte no dhorar, añárar gór duar furai de félo, mosóit báñgi féler, ar íngila ziín niki Ulafe, ar íngila Sindong, ar íngila zedún niki Monofara, ar zedún niki íngila ei na, zedún niki Zabbafara, Morona asé, inor modé mosóit ókkol báñgi félaibolla búliyoré ordar diye hoódde yiáno zana giyé. Ar íngila kessú farar modé gór duar furai de félaile gór baní fari, mosóit tó din zeéne baní no fari de yíanolla búliyoré Mog bagir torfóttu mosóit saf gorí furai de félaibolla búliyoré íngila farar modé kessú hókum, raika ókkolore íngila ordar diye de yiáno zana giyé. Aró íngila becá bicí ehón ziín niki Bangladecór modé zibá niki Ataulare zetará dóijje, hámaha ibá asé Ruáingar bútore uggúa, Ruáingar maa baf, Ruáingar baf óile cói, kiyólla hoilé fura 15 lak maincé ibár uzu sai táikke, kiyá nizor decór modé wafes zai faijjum, nizor hók loiyóre nizor azadi faijjum. Eén hoiyóre zasé kissú manúic ókkolottún íngila kolfona dilor modé acá accíl de asé. Aijja dinor modé ibáre zasé Bangladecór hókumotor torfóttun arrest gorá giyé de íngila. Yíanolla búliyoré zedún niki manúic ókkol asé de asó, iín beggún zasé íngila dóra sinta fori giyé de yiáno zana giyé. Ar íngila mumika kemor hálot ocánti de yíanolla búliyoré kissú manúic ókkol íngila kissú íngila kemor bútore asé de manúic inor uore, zanor uore sefti nai de íngila mumika dahá zar, kintu kiyólla hoilé Ruáingar bútore íngila becá bicí dhoóñr fozatore goríbolla hodún manúic ókkol toiyari gorédde ar íngila toiyari óiye de yó asé de asé. Kiyólla hoilé añárar Ruáingar kemor bútore honó fozza no gorí, honó hoijja fozza no dóri, ebbái re ebbái milamici gorí tákiyoré nizor ar decór modé íngila añáráre Bangladece sára diyé, fulice sefti sikiuriti diyé. Cúkuriya pablikore añárar torfóttun becá bicí welkam. Ar íngila zibá niki toitta Prime Minister Doctor Yunus asé, ibáre yó añárar Ruáingar bútottun welkam gorídde, yiáno becá bicí cúkuriya goijjé de dahá zar. Kintu kiyólla hoilé tripartite zibá niki íngila UN Security UN or nomaindar ar íngila becá bicí íngila Doctor Yunus foijjonto Cinar modé zaiyóre Raciar modé íngila tará tiní decór dormiyanor modé Ruáingar mosolare íngila hál goríbolla Ruáingare wafes Bormar modé wafes dibálla búliyoré tarár torfóttun kucíc gorédde yiáno zana giyé. Kintu ehón becá bicí íngila Ehón kemor solede hálot loi gorí ar íngilla Mog bagi hoóde íba terrorist ar ítarare UN e hoitó sadde ítara hodún terrorist eriyar hókumot noó, ítara honó zatisonghor íngilla rulor íngilla ain mutabek ítara rul hongila goríbo, hon torika loi gorí loibo de. Ar iín ítarattú honó rul nái, honó decision nái de yíanolla buli UN or torfóttun furafuri yíanor mazé báfa Rohingyare diya báfa foribó buli hoiyóre yó ítarar torfóttun hoódde yó dahá zar. Ar íngilla beca beci Nese Lengga loi, ar íngilla beca beci íngilla zibá niki Túnginna asé, Oncomu, Aicomu hoitó de ítarar dormiyanor mazé íngilla zibá niki Ataullare dóa Min Aung Hlaing ore ICJ r mazé tuliyóre sáza donan beca beci biyotor ar íngilla beca beci íbar torfóttun íngilla Rohingyar íngilla ham goródde kissú dahá no zar de yíanolla buli Rohingya ókkolore aró uldha wafes ítara negative banadde yíanore Rohingyare hóraf banai féledde yíanore dahá zar ítara beca beci íngilla Mogor uzu íngilla lekaleki goródde yíano duniyar koumor bisarottún íngilla zibá niki Oncomu Nese Lengga bolod guru asé, ítarar dormiyanor mazé beca beci ítarar torfóttun íngilla Mog ókkol loiyóre miliyóre ham gorí faredde tollai, ar Mog loiyóre ítarattú fet sala foredde yíanolla buli tarar uzu gaade ar íngilla zibá niki añárar Rohingyar activist uggúa dóijje de íbare honó doronor ítarattú basaibálla honó mouka nái, honó sinta nái, honó ítarattú inor babote honó fikir nái de, faille thíliyóre aró uzan hókumotore thíli golai dibálla tarar torfóttun kucíc gorédde yíano zana giyé. Aró íngilla beca beci ehón ze niki dec bidecor mazé íngilla zedún niki añárar Rohingya maa boinain asó, onora joldittú joldi kemor bútore aró matta uggúa íngilla zibá niki UNHCR ottu zibá niki data gorá giyé ibáre íngilla kemor bútore íngilla ID card honó Rohingya bútottun geramot za ID card gorá giyé, giya gorá giyé, honó budal óiye, ar inor yó zasé ítarar torfóttun íngilla database hoóde ibáre aró matta íngilla beca beci sek goríbo ítarare honó doronor budor mazé íngilla Rohingya zodi íngilla lof faiyé de ói tákile yó, ar íngilla ID card zodi gorá giyé de ói tákile yó, lof faiyé de ói tákile ítarare sokto sáza di zaibo, kintu honó doronor ítara budor mazé íngilla Rohingyar bútottun íngilla ID card loiyóre bud dito giyé de ói tákile yó ítarar uore sokto mabala óibo buli hoiyóre íngilla Bangladecor hókumotor torfóttun íngilla duniyare wada namakkán dedde íntun zana giyé, kintu Rohingya ókkolore húciyari diyé. Aró íngilla beca beci íngilla Rohingyar hál haliyot, ar íngilla Rohingyare íngilla honómikká baire bútore no nilibálla, íngilla no nilibálla, lasta beça no nilibálla, no zaibálla, íngilla yó wada namakkán dedde, íngilla yó ítarar torfóttun húciyari dedde, yíano zana giyé. Ar íngilla Bangladecor torfóttun íngilla Rohingyare íngilla Mogore dibálla buli ze program goijjé, ar íngilla beca beci íngilla Mogore donottú ar íngilla kemor mazé nizor suri nize honnán bade honó biyotor nái de íngilla kessú Rohingya ókkole hoódde yíano zana giyé. Añárar nizor hók loi, nizor right loi, nizor democracy fai de íngilla zodi no dedde ói tákile, añára honóttor mazé kobul no goijjúm, kiyólla hoilé añárare ebbar dui fañs bar foijjonto añárare Bormar hókumotot nibálla saiyé de añárar Rohingya no dedde yíanolla buli añára no zaidde. Kiyólla hoilé yá yó zettór mazé terrorist Mog bagir átor mazé deódde ói tákile añára honóttor mazé yíanore hotá kobul no goijjúm buli hoiyóre Rohingya ye kessú RRI TV news or mazé hóbor zanaiyé de yó asé. Kiyólla hoilé Rohingya iín beca beci mozolum ar iínore íngilla honómikká zaibálla order no dedde yíanolla buli hoiyóre, ar íngilla Rohingya iínore ham hóros gorí háito dibálla honó mouka no dedde yíano zana giyé. Kiyólla hoilé beca beci Rohingya beca beci ze zeddúre fare eddúre ocántir mazé íngilla aijja kessú media ókkole théng háli, bal háli kessú íngilla demand goríbálla buli hoiyóre Rohingya tusal loiyé de ere tuáñra Háfez Ataullare soóno buli hoiyóre Rohingya ye añára íba añárar baf buli hoiyóre tuáñrare hotá buzaidde, yíanottú añárattú sugor faní air buli hoiyóre ítarare interview diyé de íntun zana giyé. Beca beci báiyain dua goríba, hás gorí añárar nizor koumolla buli hoiyóre uggúa activist accíl íba yó aijja Bangladecor hókumotore átor mazé dóra háiye de yíanolla beca beci cúkuriya, dua goró báiyain.